Udara Jakarta bikin batuk, Megawati minta Jokowi pastikan IKN tetap segar. Ketua Dewan Pengarah Badan Riset dan Inovasi Nasional, BRIN, Megawati Soekarnoputri meminta pemerintah memastikan kualitas udara di Ibu Kota Nusantara, IKN, Kalimantan Timur, terjaga. Saat bertemu dengan para budayawan dan seniman di Kabupaten Sleman, Yogyakarta, Rabu, 23 Agustus 2023, Megawati mengaku telah menyampaikan hal itu secara langsung kepada Presiden Joko Widodo. Jokowi, saya bilang sama Pak Jokowi, Pak Jokowi ikan iku seger opo ora? Ikan itu segar atau tidak? Saya kalau sama beliau suka, berkomunikasi menggunakan bahasa Jawa, kata Megawati sebagaimana dilansir Antara. Presiden kelima RI itu pun mengaku ingin memastikan bahwa kondisi udara di wilayah IKN tidak seperti kualitas udara di DKI